Ang kisa tamni mane khugo phaitaya. Tam mane oro Thalsora hwnwi se agi tong thangma ba. Norong saimanna ang o Omorpur ni jagao 14 bochor tonglangkha. Ar o Thalsora bazaro sarigo chwng achugwi kok salaio, bibinno kokno twi salaio. Tam hwnmale o Dulma je Birkumar Reang songni nogo tongwi ang oro 2 bochor phwrwngnai doptoro khlai thangjak. Tai Eksorini Mok parao bo 12 bochor ang tong thangjak. Tai oro je Nuton Bazar Malbasani je Pison Das, saimana Pison to bumung ya, to Pison Das hwnkhe jotono sinio. Bo oro bachai thangjak. Birganj constituency ni Johor Saha Congress ni wngwi batainai. Bono je ang bwswk je obo o sorkari kormochari tongtwtwi, bono je ang bwswk chubachu ri kwlang thangkha, a Johor Saha chwng tak phan nukha hwnkhe sabaio. Je jut sorkarni amolo joto kisu minister mohol theke suru khlaiwi joto kisu ang khlai thangjak, tai oroni itihas bo ang pogwi maya, oroni joto gana ginini joto nono ang sai mano. O jagarokni karon o Omorpur hai jagao kwbang sal ang tongwi thangmani bai. Jai hok, abo asol kok ya, tini je norokni o je pandao aswk borok kwbang hothat khe phai nuk phaiwi je ang bwswk je ani kha srangkha ba tongthokha, abo sana moto ani kwrwikha. Joto takhuk tai bukhuk tong, tini oro JD Mondolni twinai, NRC twinai, kaham khe lama himwi je tabuk je obo khlai phailaimani himwi je chirikhoklai phailaimani nugwi nai taibo ani kha tongthokmani kok norokno saklaimwi ma rwo. Naidi, chwng tini oro kuthumlaimani je tamni bagwi kuthumlai chini Maharaja Pradyut Kishore Debbarmanni je chengjak, bini komthingjak je Tipra Motha, o Tipra Mothano twinai chwng oro joto oro kuthumlaimani kok. Tam hwnmale naidi chwng oro jotono tabuk norok saimanna je bibinno rajnoitik dolni borok oro kebo ba BJP khlaio, kebo ba IPFT, kebo INPT, kebo Congress, kebo Bamfront, bibinno dol chwng agi khlai phaijak. Kintu hai phano chwng tabuk abono bebak pogwi chwng tabuk o chini Maharaja je chini ha bagra je Pradyut Kishore Debbarman je komthingmani ba bini uansukmani chini borokni manthai, chini borokno bahai khe yaphari rwnai, omo je uansukgwi thansa hwnwi je kok salaimani, o thansa o jotono phaibai sinai hwnwi nai chwng uansukgwi tini oro ma phai. Taibo nukha chwng oro omo swkango bo oro kaisa date tongmani no, a date o bo ang phaina hwnwi tongmani no, ang bai Suron ekkere kok chaplaijak chwng phaina hwnwi nai, kintu watwi mol wngwi thangwi nai, hothat khe program cancel wng thangkha hwnkhe chwng oro sok pailiya. Jak, ditiyo baro je obo nungmani, o nungmani dino bo phai sok paikha. Hwnkhe chwng naidi je chini Maharaj ba chini ha bagra je oro bobo agi rajnoitik dolono tongmani, haiya diba? Kintu oro NRC twinai bo jokhon case khlaikha, je NRC no jokhon twi case khlaikha, aphuru bo sajakha je nwng hoito NRC batil khlaidi, na hoito nwng president pod yakardi. Kintu bo chini ha, chini ha bagra, chini joto chini oro tongnai chini bororok, chini borok dophano kaham uansugwi, chini dophani hamkrai nainai, chini dophano kaham yaphari rida mano hwnwi chinta khlainai. Bo je aroni president pod yakarwi tabuk je Tipra hwnwi songothon kaisa, kaisa social songothon je gothon khlaimani, omono chwng bahai khe kwrak khlainai, bahai khe bono phuari manai, omo se chini sobche chini irada, ebong chwng omono chinta khlainai, chwng ma uansuknai. O uansuknani bagwino chwng oro tini omo hai khe kuthum laimani bwskango chwng taibo kwbang khe kuthum lainai, omo se chini mane pata mane protigya chwng ma khlainai. O protigya ang wngya, ang oroni simi je buino phuarna nangnai, chwng nugo kaisa sobao, kaisa nogo achuk laikha hwnkhe, jotono kaisa dagi mung rwkha hwnkhe, Tam hwn, i simi se hwno, duglam ongkhor kaham khe kwmai thango, abo tei saiya. Chwng omo chini protigya tongna nangnai, o sabao je khnamani, o sabao je nukmani, o sabao je joto kisuno chwng oroni thangwi nai joto nok gana gini bebak omono sahori rwnani bagwi ang jotono no omono ma koio. Hwnkhe omono naharwi no kaham khe chwng salainai. Chini oro pradhan bokta teibo kahama tongo, chini Ranjit Debbarma, bo teibo kahama khe sanai. Chini man gwnang Ranjit Debbarma bo teibo kaham khe phuari sanai, bo jehetu executive body o tongo, bo joto kaham khe sai khwnarnai hinwi ang uansugo. Aboni bagwino jotono ang o Tipra Mothani wngwi nai hambai jotono ang ma yapharo. Je yaphare ang jotoni thani.